Sari kaham jottono ang tini tewisa hanya rongna ani channel lo lamsoko ang tini nong buskango songni phunungnai jolpui achar engka o jolpui achar no khlainani bagui ang oro haka mosla som engka moso kwthai o moso kwthai ni yogui huli mana hanai engke oro haka donya gura omongke jira misti jira bai donya omno yogui huli haka engka omno haka horwa o horwa na misui tongjak ang tabo huli hanai engka o thok nangnai bono horwa thok nangnai o achar no khlainani bagui engka ang segang horwa rok no huli hagra na engke tabo ang bono iko ma haike rabui hapaikha oro chini na haka engka mosla roi kom mo huli haka horwa engke tabo mosla na hapaikha engka ang tabo no kisa suti be som roi kisa ma bulgra nai engke tabo iko bului na hapaikha engke tabo ang oro tabo box asinai gota karai tungkha tak thok risinai thogoro kap kaisa no ojon rekha tabo thok tungkha tabo pilan aro paspuran rekranai ngero nai oro moso adang mo dang huli tongjak tabo jolpui risinai aro oro som degai na sekang mo dinani bagui som rui rata khlabi tangra na ke sata khlabi tanman pore na na bahin sa kalau khorwa ri ma kha khorwa hidang na angka taboro white vinegar kisar nai oro kuno tyrok rekheng ya tyrok rekhang ke nokto ngai thangwa achar tabo chini beri ma kara chini rui tai 10 minit se lebih matang karena chini galanan bagui 10 minit kalau teman pore naik karena tabo bahing kha to chini rok gela ba kha tabo ke mosla roi kari tan nang rakha tabo mosla huljang na resinai rong kha to na jira engka tai misti jira engka tai paspuron tongo joto na ekloge ke moso roi huljang ora ke bahing jago kano jolpui achar khlaimani recipe jodi no chajagui tongo khe like share tai subscribe khlaibai jadi engke puilan thake paithak jora nai tongnai rong no belai khe hambai।